Elo, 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 3, 5, 4, maszerują. Pani Sherry, witam serdecznie, kłaniam się nisko. To ja, Mikołaj, jak można było się kapnąć po tym ryju. A to jest Mad Max, szalony Max. Nadal szalony, ale już trochę taki bardziej... zaś Steamrzech załączył. Jak można się kapnąć taki troszkę bardziej, jakby to ująć, ogarnięty, trochę bardziej przybustowany, w nowej kurtce, z nowym uzbrojeniem, nowymi umiejętnościami i tego typu bajerami. Dobra, zajmiemy tu sobie jedną bazę. W ogóle chcieliście ryja, więc nagrywam z ryjem, żeby nie było, że nie szanuję próśby widzów, moich ukochanych. To zarzuciłem ryja, jak tak przepadacie za moim ryjem, to nie będę wam tego szpasu odbierał. Chociaż ja na swojego ryja to raczej staram się nie patrzeć. No ale każdy lubi co innego. Dobra, to jest kanister zwany przez niektórych ludzi karnistrem. To jest Aiza, tradycyjnie. To jest więcej Aizy. Sztyc, to nie jest... Jakie creepy foto. Miejsce splądrowane. Oni tak czasem piszą, a i proszę, i co się okazało? Nie takie zaś splądrowane do końca. No i tak w tym maksie. I powiem wam, minęło już kilka dobrych godzin, bo pykam sobie poza live'em ostatnio, znaczy poza live'em, poza kamerą. Live'ów ostatnio nie robię za bardzo, bo poprawkowe egzaminy nadchodzą. W zasadzie teraz nagrywam, to jest noc. Jest noc z wtorku na środę, godzina 15 po pierwszej nocy. Ja muszę o godzinie w ogóle... Muszę o godzinie której wstać? W 7:30, bo idę na badania krwi i sików. Także myślę, że mogę się jakoś super nie wyspać, no ale w dzień się uczyłem, jutro też będę się, czy dzisiaj za dnia też będę się uczył, także teraz noc, czas, żeby siąść i sobie coś nagrać. Także na live ostatnio troszkę... Na live trochę nie ma czasu, ale to się spokojnie, to się unormuje. Jakbyśmy wykręcili taki numeras. Pięknie. Także spokojnie to się unormuje. Wróci czas na live, wróci czas na wszystko. Kurde, snajper tam wali. Tylko szybko postaram się tu to wziąć i wydupiać. Także na razie cisnemy YouTube'a, póki czas, póki w wolnych momentach. No, wydupiamy. Chciałby, ale nie. Dobra, zupa z bobra. Niech się tam alarmują, co mnie to boli. W ogóle rozdupiła mi się przejściówka, to wiecie, od słuchawek i powiem wam cool story, true story, że kupiłem sobie taką samą, tylko nie złotą, bo tamta była niby jakaś pozłacana, a ja kupiłem taką zwykłą srebrną. I normalnie jak wchodziłem w ustawienia dźwięku, tam ustawienia nagrywania i tak dalej, to maksimum jakie mogłem ustawić, o dziwo w sumie, z moim interfejsem audio, to było 16 kilobitów, coś tam. A na tej przejściówce teraz mogę ustawić 24. A czy nie kilobity, no kurde, wiecie o co mi chodzi, ja teraz tego nie wiem nazwać, wiecie o co łazi. I po prostu jakim cudem to się tak zrobiło, że się nagle wskoczyła wyższa jakość dźwięku, nie wiem. Ale całkiem spoko. O, to się fajnie rozdupiają w ogóle te kamuchy. Prawdziwy physics. Ja sobie tą kamerkę zrobię tak. O! Delikutaśnie. Także spoko, nie wiem, prawdopodobnie jak odłączyłem EMU od prądu, EMU to jest ten mój interfejs audio, to może coś się tam zaktualizowało, bo kiedyś było tak na przykład, że nie mogłem w ogóle przez ten mikrofon
podłączony do interfejsu audio gadać na Skype'ie, a potem się to samo zrobiło, także może się ściągła do Windowsa jakaś aktualizacja po prostu i to pykło, no ciężko mi jest powiedzieć w tym momencie. W każdym razie, no spoko. Ciekaw jestem sam, czy będzie jakąś różnicę w jakości dźwięku słyszeć, raczej wątpię, ale no to dla komfortu w głowie, nie? Dla komfortu w głowie warto to mieć zrobione. Taka ciekawostka informatyczna. Są takie cuda z komputerami czasem, nie? Że człowiek na przykład, że coś się w komputerze człowiekowi zdupi i nie wiadomo w sumie, nie mamy pojęcia co się zrobiło, nikt nie wie. Włączamy, wyłączamy i już działa, bo na przykład rozbieramy komputer, wyciągamy części, potem go składamy i to już działa. Są takie cuda, na pewno tak mieliście też wielokrotnie. Takie informatyczne cuda po prostu. Pochliki. Informatyczne. No. Było wiele ajzy, pana. Ale ciekawy jestem, jak mieliście taką sytuację, jakąś z takich właśnie komputerowych tych, że graliście, załóżmy i nagle komputer ciul się wyłączył i nie wiedzieliście co się stało, nie chciał się były jakieś problemy, a włączyliście i ponownie już wszystko było w porządku. Albo że na przykład wyjęliście części z kompa, włożyliście z powrotem i wszystko zaczęło śmigać. Ciekaw jestem, czy ktoś z was właśnie coś takiego mu się przydarzyło. Są historie z pogranicza magii i okultyzmu. Dobra, jadymy do Kwistobrodego. Opuścimy już sobie te żółte punkty na razie. Jeb. Pokak z Physicsa. Pękł mi ekran. Trzeba będzie kupić nowy monitor. A to można w sumie wywlec. Tu wypadnie dużo złom, bo ten złom jest jednak ważny, nie? On jest ważny, żeby to wszystko ładnie... Żeby potem ładnie ulepszać rzeczy swoje. Czy żeby auto ulepszać. Głównie. Co to, banditen? Co ty byś tu chciał, człowieku? Zaraz się z tobą sprawię. O, jaki niedobry. Puuu. Fajnie go wyrwałem. Z sideł. Dobra, ciulomy. Drż. Na razie nuda jeszcze nie doskwiera, ale mówię. Może być tak, że może się tak porobić, że gra się zrobi taka... Zaś to... Zaś jadę, zaś zbieram złom. No zobaczymy, no miejmy nadzieję, że tak się szybko nie podzieje. A gra z tego słyszałem jest dość długa. No zobaczymy, dobra. Już my prawie są. Złowieszcza brama. Oh dear. Zaś się napisy zdupiły. It's the little count of the carburetor. Oh, who could forget that whimpering? And the devious suckling face. Panie Żul. Oh, dead a dozen times if you do, boy. We've come to deal. Nothing else. I got gas. So pitch me, little man, before I make a blood sport of your driver here. Oh, he's no ordinary driver. This one, is sent to me by the angel combustion herself. We parlay with the water gods here. We desire to make way to the dead Baron. My sanctum is destroyed. It's burned. Everything I have is gone. Gone. I have nothing left. Please,
This car needs healing, she does, and strengthening. Yes, and if you let us stay here and rebuild, then I offer to you these hands of a Blackfinger. Yes. You'll have one chance from me. Oh, thanks. Thanks, B. Thanks, B. No tak. Nie za dużo szczaiłem z tego, co mówił pan Gollum. Czyżby miała być nowa... Jak to mówią warszawiaki? Hawira? I need welding wire to do my work. Make do for now. I'll find you welding wire. No i dobra, i co teraz mamy tu zrobić? Jestem już w twierdzy. Aha, tu możemy dalej robić. To jest druga baza już taka nasza, w której możemy budować jakieś magazyny i tak dalej. I oni potem nam będą złom dostarczać i w ogóle. Ale do czego trzeba mieć części? Trzeba mieć bogactwo w postaci dużo złomu i trzeba mieć wszystko. A ja tego wszystkiego jeszcze nie mam. To też na razie idę do celu. Zobaczyć o co w ogóle ho. Drut spawalniczy. No dobra, czyli Max znowu chłopcem na posyłki. Do tej praktyki w grach w ostatnich latach się przyzwyczaiłem, także spoko. Nie jestem bardzo zły. Szczympek historii. What on earth is this thing? Na tyle język znamy, że nie potrzebujemy, mam nadzieję, tłumaczenia. Fajnie, dużo złomu, bardzo mnie to cieszy. Elo, o, patrzcie, jakaś dupa. Czy ta dupa ma dupę? Zasłoniętą. No trudno. Karbitki się świecą chyba na przodku. Bieremy wszystki złom, bo szkoda. Szkoda, żeby poszło, jak to się mówi, na marnację. W sumie to nie wiem, kto tak mówi, ale gdzieś tak słyszałem. Bodej w telewizorze. Kurde, I don't like your face and I don't like your ass. I co teraz? I co teraz? Zaraz cię tu wezmę, spacyfikuję. Babo. Czemu on nie umie sprintem po tych fortecach biegać? To jest irytujące. Mam docia ten drut, to co ci łazi. Już ten mamy wydupiać. Czy o co ho? Stoją jakieś refugeesy. Ja... refugeesy. No dobra, nie wiem, zbugował się cel, czy jaki pieron. Albo wydupiamy stąd. Nie no, ale przeca. Z tego co ja rozumiem, a mam, jak to się mówi, przeczucie graniczące z pewnością, że to jest siedziba Krwistobrodego. Kurde, 5 jak 5. So what is going on? Ja coś mam może ulepszyć? Panca. Dobra, wezmę, bo nie mam w ogóle pancerza na tym aucie. A on, jak one się szybko niszczy fest, także jakaś ochrona się przyda, ale... Aha! Magnum opus, consecrated corpus of the angel combustion. Your guise is now that of the Jack. Complete, radiant, deadly, and ready for anything. It won't be complete until we get the V8 from Gastown. Indeed. Indeed, yeah. Indeed. Maybe not even then.
O, i jest coś. Ale z tego co widzę, to jest jakoś za... Co wy mi tu kurwa wskazujecie? Przepraszam, ale... Ja lubię jak w grze cele są precyzyjnie określane, na przykład jak się robi jakaś... No, ale skąd ja to miałem wiedzieć? Please! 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 The child. It's the burning sickness. The fan. Give it to me, quickly. Come on! Just let me heal her pain, please. Don't mess around with that stuff. Don't touch the merchandise. No i bardzo dobrze, jestem człowiekiem interesów, a nie... Lady Saver. A, może jednak. Ale mam nadzieję, że tylko troszkę. Mam nadzieję, że nie będę tak super pomagał, tylko... Że jednak, że nie będzie wątków tego, że coś się stanie złego z kuli kobity, bo... Still got a lot to prove, boy. Aha, ja mam a lot of proof. Tylko, że... Rozbierz... obóz na terytorium Kwistobrodego? Rozbierz obóz? Jak mam rozebrać obóz? Rozebrać to można kobietę. Ale... Dobra, no prawdopodobnie wiem o co chodzi. Mam po prostu jakiś obóz wroga wyeliminować. Czaję, tylko mogliby te protipy dawać w trochę bardziej zrozumiały sposób. Bo ja jestem człowiekiem konkretnym. Ja potrzebuję konkretnych przesłanek. Teraz chwila. Kukam na zegar, żeby się położyć spać o względnej godzinie. Żeby potem być trochę przytomnym chociaż. Byłoby całkiem spoko. Dobra, o co chodzi tu? Jep. Jestem opancerzony, nie boję się takich delikatnych skoków. Ale fajnie czuć tą wagę auta, tak, że się spada i to... Nie? To jest oddane bardzo, bardzo. Bardzo dobrze. Don't slay me. I carry no weight. I come from the north. Looked for shelter with Gut Gas tribe. Was turned away. Better off. Here's something big is coming. Something destructo grand. Warlord Stinky Gummo was gonna bring the kill to them. Czyli co ja mam tu z panią zrobić konkretnie? I jadą bandyty jakieś? A ja objeżdżają nas. No dobra, jadymy. To było najdziwniejsze zadanie poboczne na świecie. Dobra, zrobimy sobie tutaj z źródłem saletry. Niech tak będzie. No ale Max, jedź jak przystało na bohatera konkretnej gry. Szkoda, że nie ma tu na przykład... Bo nie ma, o ile się nie mylę. No nie, radia w aucie. To by rozmaiciło. Byłoby trochę jak w GTA, no mogło być coś takiego, no ale powiedzmy, że to jest świat bardzo post-apo i nie działają radia. Chociaż Gollum mógłby coś zaśpiewać. Aha, to jest baza wrogów. To ja dziękuję za bliższe kontakty. Już mnie chcieli przywitywać. Ale ja nie jestem zainteresowany. Patrzcie jak walą gnoje.
G talked about. Aha. To tu. Co tu się od... Our enemies approach. Tego się nie spodziewali gnoje. Mogę z powodzeniem użyć tego... Jep. Jako broni. Tego rozjechać. Jak się w nich nie wiedzie wystarczająco szybko, to i nam wlezą na auto i... Będą nam męczyć dupę i... Wejdą na maskę i będą tak klupać po tej masce. Jep. Dobra, jednego sklepiemy. Patrzcie, kamieniem we mnie. No i w zasadzie po sprawie. Dobra, na początku zbierzemy to, co najważniejsze. Czyli jak przystało na czołowego złomiarza. Złom. Ku zaskoczeniu. Dobra, oznaczymy teren. Ciul, fral, frala. Need to find the other one. Raczej flara. Frala w luft. Zbier złom. W sumie, właśnie, można by... Czy to wybuchnie? Mam nadzieję, że nie. Trzeba by zatanczyć. Zatankuj. F. W ogóle myślałem na początku, że ta gra będzie taka hardkorowa, fest na przykład, że trzeba będzie jeść, żeby przeżyć i pić, a na szczęście tak się tylko życie uzupełnia, no i bardzo dobrze, bo to było troszkę za ciężkie. A, trochę się pobawimy, fajerwerków nigdy dosyć. Cool guys, don't look at the explosions. Dobra, to mamy zrobione. Nadal musimy oczyścić obóz, czyli możemy sobie zrobić... Dobra, spróbuję zrobić to. YOLO. Niech będzie. Spróbujemy oczyścić ten garnizon. Mam... nie, w snajpie nie mam amunicji bodaj. Ciężko, ale powinno się udać. Musi się udać. Miliony istnień ludzkich są w moich... Nie no dobra, miliony. Nie ma nawet tyle pewnie na świecie w tamtym momencie, bo jak to po nuklearnej tego... Po nuklearnej hai to tam pewnie na świecie zostało 10 osób. Przeciwników nie liczę jako ludzi, nie? Bo to wiadomo. Motyw propagandowy musi być. Ach! Który falus otworzył do mnie ogień? Dobra, widziałem go. Zaraz się wtupimy. Ups, wybacz. Ładuj, ładuj, harpunix. A, baniok zerwać trzeba. Dobra, teraz jeszcze rozdupić wieżyczkę. Wsteczny opór. Ciul. Spadnę tym autem. Kurde, flary wyszczelili. Potrzebuję szybko coś działać. Działanie, o którym mówiłem, to wbrew pozorom nie chodziło mi wcale o zgon. No ale Max tego nie wiedział. Jak to zrobić, kurde, zastanawiam się, nie mając dużo amunicji do snajpy, albo nie mając w ogóle. Teraz zobaczymy, mamy coś? Nie mam nic. Piechty nie pójdę. Najgorsze jest, wiecie co? Najgorsza jest główna brama. Reszta to już... Ale jego by szło stąd zdupić. Ciul. No, szło. Teraz ino ta brama.
Czy jak ja w to wpieprzę... A, dobra, idzie. Trochę wymaga, ale... No i miód. Dobra. Chodźcie się ciulać. Tu sobie wejdę, bo mogę. Się nie zdarza często, to trzeba skorzystać. No fajnie, że tu nic nie ma za bardzo. Idziemy na poszukiwania. O nie. Czekajcie, to jest klucz. O. Teraz możemy się ciulać. Karniak, nożem mnie piep, blok, cios, cios, blok. Teraz już nie jestem taki pierwszy lepszy. Mam las. Teraz się mogę ciulać całkiem nieźle. A. Brzydko panowie kombinują. Tam Max, tam są ludzie, tam bij. Pięknie. A, kurde, mógł wpaść w ten ogień. Ale i tak spoko. Łupy jak najbardziej, bardzo lubię łupy. Łupy to moje ulubione dupy. Coś mi ten rym taki wyszedł z dupy. Dobra, podpoul. Ciul. Fane synki nie patrzą jak coś szpringo. Dobra, Aiza. To sam wykno lymy. Wdupia się, fuj. Fajnie. Bardzo smaczne glizdy to były, lepszych nie jadłem nigdy. Ach. Max mnie nie przestaje zadziwiać. Przeważnie in minus. Swoim dzikusostwem. Wydupiej. Ciul. Niczym urząd skarbowy. Co tu się dzieje? Oczywiście nie mogło się obyć bez żelaza. Co to za dom bez żelaza? Mamy jakiś szczępek. Co to są? Mięsa kotów, psów i gołębi. Jak jeszcze nie jedzą siebie nawzajem, to jeszcze nie ma takiej tragedii. Dobra. O, zacnie. Pięknie. Sobie zaraz uzupełnimy. O! Czekajcie, najpierw on. Teraz możemy ciulać. A, tu jest ten, co trzeba robić uniki, bo będzie cianko. Szał bitewny. Ach, musiałeś mi wszystko zepsuć. Ty Franco. Masz za karę. Ciul. Kurde, tego z tą tarczą trzeba wykończyć, bo... A już mu się ta tarcza kruszy. O, teraz trzeba wydupiać. O! Hopy, masz po tarczy.
Czaicie motyw, że walłem w ten baniak i wydupiło nas wszystkich w luft? Otóż ja też nie do końca. Trzeba znaleźć wodę. Max! To jest mały problem wobec tego, co tu się dzieje w ogóle, czyli patologia. W sumie tu trzeba by wysadzić i można by było stąd zdupiać, o ile się nie mylę. Inaczej to na pewno jest takie łatwe. Co tu jeszcze trzeba nam wysadzić? To są baniaki. Bodaj... O, woda. O, i jest ten. Znaczy woda. Aiza. Skrotus, srotus. Ciul. Dobra, mamy baniok. Znaczy kanister. A baniok jest bodaj. Tam nie dojdę. Ej, a jakbym zrobił tak? No, może się nie zesrali, ale... Dobra, szybko trzeba go zabić, bo ten będzie już w ogóle... Pizdo... chłoniaszczo. I am crying when I'm looking at this. Dobra, ciebie muszę zabić, bo... Nie wykorzystałem okazji do karniaka z nożem i teraz zapłacę za to. Fajnie, że dupnął swojemu kumplowi. Takie zachowania zawsze na propsie. Już prawie poczułem ten zew. O! Ty możesz się... Ło kurde. No nie, on mnie zabije. Ja muszę stąd uciekać. Kurwa, nie ucieknę. Ostatnie podejście do tego fragmentu. Mam za słabo postać zrobioną do takiego poważnego prania się. Bodej. Ale się nie poddam. Bo ja jestem typem wojownika. Bodej. Dobra, zdupiać ryj. I ciulamy najpierw. Tu jest beka. Widzieliście to, co się stało? Czy ja już jestem jakiś głupi? On zdupił swojego kamrata i drugiego i trzeciego i w ogóle wielu kamratów, bo walnął swoją super maczugą w beczki, gdzie w reakcji łańcuchowej wybuchły następne beczki, wskutek czego oni zginęli, a ja mam roboty połowę wykonane. Uczcijmy to. Zacnym łykiem wody. Dobra, bier łup. Rozdupczymy jeszcze skrotusa. Bardzo ładnie. Dalej nie wiem w jakim celu to robię. Mam nadzieję, że w jakimś szczytnym. Zbier łup.
Tego tu niszczyć nie trzeba. O, tu jest dużo ajzy. Wow, 621 sztuk, tak dużo jeszcze nie miałem. A, czyli amunicja się spawni, jak się zginie, dobrze wiedzieć. Tu jest jeszcze coś do zwalenia. Tam snajper stoi w ogóle, ale jaja. Ciekawe, czy strajfowanie zadziała. No, na razie nie umie cylnąć. Czyli tak jakby problem rozwiązał się prawie sam. To się zdupiło. To tys. A jeszcze to trzeba wysadzić jakimś zabłąkanym kanisterkiem, na przykład tym. Ciup. Zrobię West Coasta. 91, proszę państwa. Nie chcę się asić, ale... That means something. Dobra, jest całkiem nieźle. Poziom spadł, można robić misję u Krwistobrodego. Co mnie bardzo cieszy. Ja sobie w tym momencie robię automatyczny zapis, który... Ja w sumie tego nie muszę robić, bo jest automatyczny, ja tylko miejsce zmieniam. Dobra. Dobra. Mordy moje. Dziękuję wam pięknie za uwagę. Ciap. I są napisy, ale czemu one takie wielkie? O. Dziękuję wam pięknie za uwagę. I co mogę powiedzieć? Szkrobnijcie, co tam u was. Dejcie kciuka do wierchu na znak tego, że żyjecie. I widzimy się w następnych filmach i następnym Maxie. A tymczasem czuwaj.